Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzv̀ròng laq tuq taq dèni pvlaqcè nònggùn lu shvlv́m Gvray mòngkà nø Màko dvbùshv̀ng mòngkà 12 tut 35 ciq kèní 37 ciq vdùng taq kèní íe. Yesuí Pharisherì svng røtnò we. Yesuí noqngø̀m tø̀ng nø vdùngø shvngøtnò dvgvp angmaq svng yadø røtnòe. Dvrá shvrarìí Kristu nø Dawi ang pvlí pvlaq pè íe wa nø kadø í rvt vrū yà ngà ma. Pòá wani Dawií ni shànshér pvlacè taqkèní shø̀n yà ngà we nø vkàngpèí ngà vkàngpè svng nà ngv̀nshà rì svng nà hí lv̀mpv̀ngø ngàí màyv̀lò dv́ngte nà nø ngà vbv̀ng payv́ngø shìni rúngdv̀ng èwa longe a lòe. Dawií dv́ng Kristu svng vkàngpè tǿ yà ngà íni ang nø kadø wa rá ang pvlí pvlaq íni ma a lòe. Wervtø̀ taq bashà rì nø shaqshaq wa angkà svng tāshìe wae. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmènvm chvngmaq shànshér pè Saint Boniface nø vbìyá mvzuq vdùng Germany móngdàn taq vl shvngø̀mré kaq Gvray dvbùshv̀ng mòngkà dvshellv́m nvng døngngàng lúnlv́m dvpvt ang tiq lvpat svng vpnúngshì yà ngì. Vkàngpè Yesu Kristu padø ang nø Kristu hang gø̀mla døngman dvrá lòng svng døngngàng dø dvsherò nø Vkàngpè Yesu Kristu kaq ang kàngku tiqdá vsvng rìí dvdut lúnlv́m rvt tubø̀m nøngmaqò ni vrv̀m lvpat taq gø nøngmaq dvpvt Vkàngpè Yesu nø kadø kagǿ íe wa lòng svng cíngrv̀r shá lúnlv́m dvpvt nvng we cíngrv̀r nyam bvnya paqzí lòng svng tiqdá vsvng kaq dvtit tvlē lúnlv́m dvpvt Kristuí nø nøngmaq kaq svng ègoìe. Saint Boniface í nø kv́mnøt tvrà svng ang tiq lvpat nò nònggùng kùngà taqkèní dvshel nø dvzaq dvkv́ngshì yà ngì. Dvzaq dvkv́ngshì yà ngì padø nøngmaq gø nøngmaqò pvlàcè kv́mnøt tvrà taqø vzaqshì taqsórí shvkse wáshì laq lú ni. Vkàngpè Yesu Kristu nø shvlá vtvng í lòng svng mvcvt shvdøng lúnlv́m ang nø lvpat taq gvzaq vchak we ring vtvng tiq pè mvshǿl tiq lòng wa mø̀í ang nø nøngmaq dvpvt chutchá angkàng pè íe. Vkàngpè Yesu Kristu nø nøngmaqò vkàngpè ku chutchá angkàng pè ku vto nø mvcvt shvdøngshì weí tiqdá vsvng rì kaq svng gø wedø tiqdvchá tvnúng lúnlv́m shvkse wáshì lúnlv́m dvpvt shèdǿ mìe. Mòngkà tāshìnøng we gǿ vrv̀mí Gvray ìshøt Gvray mòngzv̀ròng vtoshì leq lúnnøng shvngbe svng oqà.